Este día México se vistió de manteles largos, pues luego de que Andrés Manuel López Obrador, AMLO, tomara el cargo de presidente de la República, en el Zócalo de la Ciudad de México se lleva a cabo un festival multicultural. Una pareja de enamorados aprovechó el regocijo y decidió celebrar su matrimonio con AMLO como testigo de su enlace amoroso. Resulta que los asistentes del AMLO Fest captaron a una pareja cuando celebraba su boda en la terraza de un edificio contiguo. Mientras AMLO pronunciaba su discurso, este par de tortolos se juraban amor eterno. Sin embargo, en las imágenes que circulan en redes sociales se puede apreciar a la pareja dejar un momento sus asuntos para poner atención a lo que pasaba en estrado principal. Luego de que las postales circularan en redes sociales, algunos los internautas se rieron de la situación, mientras que otros mandaron felicitaciones a la pareja y al nuevo mandatario. Muchas felicidades, que sea muy bendecido su matrimonio. Así como esperamos un buen augurio para nuestro nuevo presidente Andrés Manuel López Obrador, si soy Zaira, pero no es para tanto, como cuántos invitados va a haber en tu boda. Unos 70.000 más o menos, sí. No cabe duda de que en este día han ocurrido cosas fuera de serie, desde un ciudadano besando el piso de la exresidencia presidencial Los Pinos, hasta ciclistas intentando intercambiar palabras con el ahora presidente de México. ¿Qué más esperas en el país con AMLO en el poder? Fuentes, Twitter, Político MX y La Neta Noticas. Anímate a comentar. Queremos saber tu opinión. Comentarios powered by Facebook Comment.